Tribunal Constitucional Huasi Hisp'ikachisqa habeas corpus qatipaita expediente 01504-2019 PHC TC Chupaywan. Kaytam churarhusqa Mahmoud Ali Ashein Ali Sheshabeldin, Palestina Suyuyuq runa, Superintendencia Nacional de Migraciones Huasipa Contrampi, Imaynampi usurhachisqas derechunta chihap qatipayta apananpaq, hinallataq ayllunta waqaychananpaq. Paysi mañakuchkan turista kasqanmanta residente nisqaman tikrakuyta. Nora Luzmila Waman Enciso peruana warmiwan kasarakusqa kaptin. Kay migración wasimanta lluqsimuq resolución nisqanchikmi mana chihap willakuyniyuqchu kachkan. Imaynatataq paykuna chayanku. Niq mana kasarasqa kasqanta maypi tiyasqay wasipa aktanta hawaspalla hinallataq vigilante. Vecinapa nisqanta uyarispa. Chayraykus musuq acto administrativo nisqata mañakuchkan. Mahmoud Ali Ashein nin manas kikin nitaq warminpas willasqachu kasqaku. Ima punchaw, ima yuras, migraciones, wasinman chayananta.